Питӗ пысӑк проблема 33-мӗш маршрутпа хулана тухма, особенно выходной кунсенче. По навигатору не показывает маршрут, ӑҫта вӑл ҫитнӗ, миҫе минутран пулать. Бывает, что 45 минут шар тӑратпӑр, пӗр сехет тӑратпӑр остановкӑра, кӗтсе илейместӗн. Микрорайонтан хулана тухма та, Ҫӗнӗ хулана каялла таврӑнма та чӗр нуша. 20-мӗш троллейбус Шупашкар проспекчӗпе ҫӳренӗ чухне унпа ларса тухаттӑмӑр. Халӗ вӑл Илья Прокопьев урамӗпе кайнипе эпир унпа усӑ кураймастпӑр, тет кунта пурӑнакан Ольга Портнова. Пӑшӑрхантаракан ыйту ӗнер-паян сиксе тухманнине палӑртать вӑл. Малтан пӗчӗк маршрутка ҫӳренӗ чухне, конечно, унта ҫын нумайччӗ, но час-час ҫӳретчӗ, кашни 5 минутра ҫӳретчӗ. Вот пысӑк автобус ҫине куҫрӑмӑр та и пӑтӑрмахсем пуҫланчӗҫ. Автобуссем ҫине хулари ытти маршрут та куҫнӑ. Ҫапах та 33-мӗш маршрутӑн ҫул ҫӳревӗ халӗ те темшӗн йӗркеленсе пӗтеймест. Они не приходят вовремя, непонятно, когда их ждать. Вӗсем вӑхӑтра килмеҫҫӗ, хӑҫан кӗтмеллине те пӗлместпӗр. 15 минутран е 30 минутран. Ҫавӑнпа эпир пӗрремӗш мӗн килет, унта ларатпӑр. Ҫӗнӗ хула вӗҫӗччен кайса унтан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне 20-мӗш номерлӗ троллейбуспа каятпӑр. Инҫе мар пулсан та палӑртнӑ вырӑна темиҫе транспорт хатӗрне улӑштарса ҫитме тӳр килет кунта пурӑнакансен. Ирхине е каҫхине вара пӗр автобуса та кӗтсе илеймен тапхӑр та пулать иккен. В 19:30 с Нового города последний автобус. 19 сехет те 30 минутран Ҫӗнӗ хуларан юлашки автобус тухать. Пирӗн ӗҫе каҫхи сменӑна 22 сехетре ҫитмелле тетпӗр. Эпир Шупашкар универмагӗ таран каятпӑр теҫҫӗ водительсем. Мӗнле ҫитес тетӗр, ҫапла ҫитӗр хуравлаҫҫӗ вӗсем пире. Автобус водителӗсем те хӑйсене тӳрре кӑларасшӑн. Кашни кун ирхи 5 сехетрен пуҫласа каҫхи 21 сехетчен ҫӳренине калаҫҫӗ вӗсем. Пиллӗкрех пуҫлатпӑр эпир кашни кунах. Хоть рабочий кун, хоть выходной. Пысӑк проблема ӗнтӗ яланах пробкӑсем пирӗн. Пӗр еннелле пулать, полтора часа кая. Хотя пӗр сехет каймалла. Ҫул япӑххипе вот постоянно пробкӑсем. Ярмаркӑра тӑратпӑр нумай. Богданка нумай тата и Гражданская улица ремонт пирки постоянно унта. Паян маршрутра сакӑр автобус. Кашниех 15 минутран кайса тӑрать. Пӑкӑсене лекни ҫак вӑхӑта ӳстерет, пӗлтерет водитель. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килессе пӗлсе-ши, кашни автобус водителӗн хуравӗ пӗр евӗр. Хулари ПГсем айӑплӑ-мӗн. Мӗнле пулсан та ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен нушаланма тивет. Пулӑшу ыйтса вӗсем регион ӗҫне тимлекен центра ҫырнӑ. Шупашкарта транспорт тытӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Юлашки вӑхӑтра регион ӗҫне тимлекен центра Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансенчен 10 ытла ҫӑхав килнӗ. Вӗсем 33-мӗш маршрута палӑртнӑ вӑхӑтран та чылай кӗтнине ҫыраҫҫӗ. Сӑмахран, 45 минут кӗтни пур. Тата хулара пурӑнакансем каҫхи 9 сехет хыҫҫӑн обществӑлла транспорт начар ҫӳренине систереҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма эпир хула администрацине ҫитрӗмӗр. 33-мӗш маршрутпа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗлетпӗр. Ҫынсене турттараканпа вӑхӑтлӑ килӗшӳ ҫырнӑ. Иртнӗ икӗ уйӑхра ӑна 52 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ку маршрутпа ҫӗнӗ хуҫана палӑртма конкурс ирттерӗпӗр, хуравларӗ пай пуҫлӑхӗ Дмитрий Букин. Конкурс ирттерме, ҫӗнӗ турттаракана палӑртма вӑхӑт самаях кирлӗ. Хальлӗхе вара ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен кӗтмелли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.